whai on e mai mo, ia ma e whaafonga mai ko. Ia o le au nanga tu sawa tu nei o tātou tanga mua media and publication. Mai luma o le mauta whono po Palemene o tātou atunu. I le nei tai au mā Tauaofia. Ia mo le sila fia o le atunu. Ia o le tai au nei o le Tauaofia ia le Palemene Lona XVII o Samoa. I lona tau ia whanatanga masani le i tano tupe ma o le mata upo le anawa lunga i le whanatanga le nei tai au. Ia o le tano le tupe, ia whaatasela ia ma le teipolina o le li poti hoi lea o le teuteunga o le tulafono i whainga palota. Ai o se wa ainga i Mulinu'u nei, ia o lo file Mulinu'u o le i tulai whai le waweao na amatai ia tiute ia po o le tautua fo ia tātou ofisa a manua li'i matamata i leo leo. Ona o le tūlanga lava o le puipuinga o le saunga le mua le ngato tātou suwhai pule ia malo le atunu. O vaenga la puipuinga o tau nei, o loa whiai ma le ofisa o whaamatinonga i o le tau nei, ua le eini whaamatinonga pe o le masani e Aso Lua. Ona le tūlanga lava o le puipuinga ma le saunga le mua. Na o le au whenga lava o le vaenga fola le administration ia ai ua tauwhia uma ia tauanumanga o le whaamatinonga bawalunga. Whaamasinonga whaitu mahalo. Ia whaapea whaamasinonga o whanua maswafa. A tau tangai mai foi. Ia ua whaapena ona a taunu umai ia taawale titele leo ofisa fui muro. Whaapena foi ona whiwhiwa i solo ia li matamaitai leo. A wā lava ia le puipuinga o le mamadu o le atunu. Ai mai sei lava. Ia a tau la whaapena ona tauto ai mai i le tātou mautu whono. Whapena foi on tautang mai luma mauto le Palemene ia ua lio mai pā a mata mai lava i le luma mauto le ofisa o le whono a ngai atu la ia i luma o le ofisa whamasinonga whapena ona ngai atu le ala tele le malo ia maluma foi le awala i awhia mai titonu le ofisa o le whono le ngai mai le ia pia ia e whaia ni pāpo o barricades o lo whapena ona whaatutu ai ia poloka leo e lua lo o i luma o le ofisa o le wharatali malo o le tānoa ia e tasi o lo o i le vā o le ofisa o le vaenga whai o lo puipuia ia tatau a tangata le HRPP ia ma le ofisa o le whono o le National Council of Churches ia ma le apoloka e tasi le whai o luma tonu lava o le awala le awhe mai e tutonu o le maota whono i Mulinu'u nei. Ele i lewa atu nei lava o na tau nu'u mai se whai li pū. Na whapena whenua lewa noa mata o tia ia pei ona sau noa ia la fionga i le taitai o le vanga whapawhai le HRPP ia e iai whai li pū se i tulou o le ata i mua mai le solo le HRPP lea o lo talia leo le tai au nei o le pai pu nei o la ata ia mai le solo tele ali vanga fai le HRPP ia malo whapena no mai e nisi o i tu malo pe ona saunoa tu la epa ia o i tu malo nei o la o mai alo ia e momoli mai sui fai pule o le HRPP i le mautafono ia e peitai o ana na filena tu ina tuai le tusi al fonga fetalai la fionga ia pali po le sunga fo ia pali ili o mas pau i le vaenga whaapwhai e le talia ina i a sui o le lātou vaenga i te tonu o le mautafono i le aso e le ngata i lea a lo whapena foi o na longoina le mamalu le atunu'u ina i autongia i a le talo sanga atu foi a li malu le malo whaapea i a le whonga whetalai ona o tūlanga lava o le puipuinga e le o whaatanga ina lava se tasi ona tufua mai nei le moto i le malai tia whau se i vanga nā ai sui whai pule ua whaatauto ina i ei la taune to luas fulu ono o whaauru lunga matanga luenga ia ma whaala putuputonga le malo whaatasi ei mai e ave i tusi wala aulia ia masui o vasenga o whaasalau ia ma le autostala o le tūlanga lana o i lo taati ai le tūlanga lo o iai latou ua whaatanga ina ona o mai nei mautafono i le aso Muamua ia ai pe ona tanga ia tu foi ai o lo whapena lava ona ngai mai malu le malo e le tai mai o le lava e taunu mai ta avale ma uta mai ai nisi o leo
ia amata mai lava I le situ o le maota o le whaamasinonga. Ia ngai atu I o I tānoa, ia whapena o na tiute solo ai, po whaatu solo ai po loka leo leo. E le ngata lai leo leo lo whapena o na tiute I vaenga ia. Ia alo ia I foi ia le mōpili, ia po I la tau o lo whiwa I foi le ta avale leo leo lo ta milo solo. I nei lava I Mulinu'u. Ia sila fia foi le atu nuu, ia lo pose lilo inisio o tūlanga foi ia o le o whaasea mai le inisio le atunu ia o late ulo lango ina le vaenga whaupwhai le tau pipi ia o le tūlanga fo le whaamatau soi fuo nisi o sui whaipule ia ma le tūlanga le na le ua mautu ma hema maua ama ia le tai au nei ia le tūlanga pui le ua ngai mai ele ofisa madon malo le tai au foi po wate ua male tūla ia na vai ai fo ia la fionga le minister leo ia la fionga ia fawalo Harris Justo fa pena ona fio ai solo ilo na sa o le tau tiluina o le tulanga lava le Asia o le tiuti o lo iai ia le ofisa leo ia sa mai tauina ele ngata na ferwai nei le moto ile malayo moto fono sa fa pena fo ina nga ia tu le tulo iai le ofisa Whamasinonga nga ia tutal tu AP, whapena ona sau tu matala no fo ia li imalu malo. Ia tūlanga lava lea, po o lava ia tā penanga o iei lava se whaalawe po ia se PFA ona tūla I mai lea so. Ia a lo lava le tau tua ma lava lato e mawhai. Ona tali atu in whaalawe tūla I mai. Mai tau atu fo I saunoanga se tasi o suisi ni o le ofisa malu malo. O lo whapena fo yon awai ia leo ta ali mata mai tai leo pali I malu malo. Mai le motu tele sa la whai. Whapena fo I la tau mai tua ofisa fo I o leo I tu malo. Ale ngata I lea. O le fo tau nuk mai le tāwale maolo awina mai ai ia nisi o leo mai o I tānu malala. O lo no winga. E fōringa mai e mutua maua alava matulanga le tā penanga o le puipuinga o lo o iai a le ofisa o leo le teminei. A lo whapena foi o na tū mai au tawhalma o tafono. Ia ta avale fui mu e lua tele. Ia la tau foi au whai ngā ruenga. Ia wālava le tali atu. Ne I se whaalawe poni PFF foi e tūlai mai. Le wanga I mai le fo mai ta watu wanga I mai tonu nei I le awale mau ta fono ia ta avale le Red Cross ko le koluse mumu ia awala vale puipuinga ia lewa faalonga tu foi nei ia lewa mata uno ona vai atu lewa mata nga ona nga I mai ia le solo ala fionga le solo ta avale o lo anga I mai le fionga le Palemene fa pena ia lana kapeneta ma pe on tosi silma ia o le tau mai lumo o office of Whamasinonga ma ole na uanga I mai tonu fionga le Palemene tamai tai Palemene o Samoa fionga ia fie me na mi mata afa ia fa pena mal vasenga o kapeneta e esa foi le nei tai au winga esa foi le tilo atu ia Mare tō mai mua mai fo le tūlanga o lua au mai ai nei ia tātou a sui whai pule. Ia le tūlanga lava o le saonga le mu pe ona iai ia le taratala atu fo le tai au nei. A tau tamtangai mai fo I luma nei. Ia o leo wahanga I tonu mai lava ta avale I luma o le Palemene. Ia a tau tamtangai mai fo ia o lo o lio umoe. Ia li I leo tamai tai mari malu al malo. Luma o le Palemene ia wālava ia le malina o to ai tau nuu la fionga I le Palemene. Le urua I Palemene tamai ta ia Samoa. Ia la fionga ia fia mena o mi mataafa. Ia le nato la fionga le Palemene malana minsta lango la fionga ia manulele ua e malena wanga ia tonu le mautafono le na foi to ai tau nuu ia le fonga fetalai le sunga ia pali li o masapau ia no fa solo mai lava le o sui o le kapeneta tau sila mai foi I le malu pui o lo iai ia le pui foi o vasenga o kapeneta o lo fa penale na to ai tau nuu
ia le afionga le minsta o aonga ia le afionga ia seula yoani ma o le na foi ua faitiutia senga o leo ia malana e folinga mai o leo mai faatasi lava ia le minsta malana minsta lango ia na to ai tau no le minsta famasnonga le afionga ia matamua va sati pulfana na wanga ia tu ton o le maotafono pata se foi malana minsta lango le afionga ia fesolai tuinga mala on soma ia male minsta o faatoanga ia le afionga le sunga ia la auli le mari e tole o te polata e va fosi fionga ia la auli so mai ele tua mala fionga male minsta mala fionga ile sui Palemene ia la fionga ia tuala Josefa Bonifacio ia malana minsta lango patasi ai mal minsta o ngaluenga tetele la fionga ia olo patasi foi malana minsta lango le minsta o le soma antanga luenga soifua maloloina la fionga ia valasi fionga ia valasi tafito ia malana minsta lango ai tau nuu le minsta o tina matamaitai la fionga ia leo talaki ia whapena foi leo tu ai tau nuu leo lo whautupe o leo lo whautu ele nei whanatanga le minsta o tupe fionga ia mulipola ana rosa Mulinu'u ia whapena malana minsta lango le fionga ia leota laki le minsta tanga luenga o leo ia malana minsta lango ia malena wanga ia sonu na foi ma tou sila mai wa tau no foi ia sui o office o le tupe ma lo fa pena na tal no male minsta o tupe ia malena wa to ai tau no le sa o la fionga i le sui fonga fetalai ia la fionga ia awa pa au malena foi fa tino tiutema anga ia tuai tonu o le maotafono ia o se vainga le nai le to ai tau nu o le sorotele le na taimua mai ia lo fi ia ali imalu le malo o le fa fiauina mai lea o le fionga le Palemene ia mari ka peneta i le Palemene le nei taiao ia Samoa le na wato sila mai o le ele o mai tau atu pa watau nu mai le to tele o sui fai pule ai paulo le vaenga le o to atau nu ia o le kapeneta le o tono le Palemene o lo fa pena fena tau sila mai ia o lo fa pena ona felele le ai lumune le motafono ia le drone o le drone ia tanga luenga o le lo fa pena ona felele ai lunga nei o le mautafono ia malai fa pena tu hatu fo i o le mautafono ai o te lo Samoa la whaina mo watu se si tato fa apoponga o le tato o le tala le tupe o no leo le mata i le fontanga no sufitu o le tato Palemene o Samoa ai e talitonu o la whaina mo watu se tu fa apoponga o le tato por kalame la vale nei pe amai i le tonu o le Palemene ai soifo i a mo le taiminei
Ana wala malo ko fa fia no solo ke ya pua ele iba fa iba lima iba ogo iba fit iba ba lima tau sa solo ke ya pua la fa le angal malo nei au te tali to fila la so tali to fila o ple chapi pi tala la no ba ai lo tele ba sabli ai Mesmo nessa lá, olha que fali, ya, de manak olha tudo, ali o carro dia, mas o que ele faz aí na loja mais bem, pega ele o teu ana meia, a olha ele teu, o tá olha tudo, mas lá lole, tem que vai, ele é tua Fato tua ile tua watasi. Fato tua ile tua watasi. Fato tua ile tua watasi. Fato tua ile tua wakasi mabeni me fainda te fato tua ile tua. Fanga le swafa mamalu le tua. E fa sawa ile pi o fapene. O meo o fa o pulpule tu. A waso umba au yai Betul apa semai sebe. Yo mi o waya o awe pulpul tu. O awe pulpul tu. Akau fiar malo. El kai bio ko filau. El kai bio. Ai mai se la tou. O sui par mia saia. Pasolo mai a tau kesa el fonki. Pasolo mai a te fai me papel. Ele fai a Aisa, ole pui ele solo tonga tatu tatu. Ya, ole famkelanga leo famaluan. Tatu baenga. Famfai.
tol manama. Ai lo me pasale me e pasale ma se forma. Ya. Ele. Apa ya pe mai le ai. Ka ko go ya ai. Ya. Ka ko maka I ko maka fo. Ya. Ah, ui. Ya. La foi so to pa ko mai. Ya. Ui. Ui ga ya. Ole. Pega tao no sa. E tu ku mai ata to. Ya pe ko ya pa pa le tamari. Ya pe ka ke le ga. Ya amalo ya to oli malo la mato se ile tulia e capo ai bai ya fai vol Palemene ya ya aso no que vai sair a Palemene Lona XVII ele já ouviu e aí depois você vai falar na que vai vai foi da manhã eu pula só e vai embora e a água para a bola e pula esse foi o bicho aí você fica aí vai frente lá no lado capo vai voltar com uma massa O te whaasisi lātua a mataria nei tau manga at whono au whai tūla whono I ana pae inga lona sfuru malifitu. Ma le lenga, mai le ao malo. Tusi mo le whong talai. Tusai ma le mta upu lima sfuru iwo al whawai o le malo tuto tasi o Samoa o au tu ina atu nei le malienga I le whono au whai tūla whono. Na te ilo ina ai tūla whono tau whaofi ua whaalia I nei Muamua. Tūla whono tau whaofi o le whatawino tupe, lua o lua tasi, lua o lua lua. Tu ina atu I lok nei lima I le aso sultolu Setema lua o lua tasi,
sainia tui ma le lifano wa le toa sulo vile lua a o le malo. Whalinga mai taitai il maota. Tu sai mal tu la fon tu mau fit suma leon o le Palemene o tui na tu nei whalinga i le fono au fe tu la fono mo le ilo lo ino o tu la fono tau whaofi wa whaalia i nei Muamua tu la fono tau whaofi o tau teunga o le tu la fono whainga palota numero lua o lua tasi tu ina atu le nei aso nga fua su tolu Setema i le tausanga lua o lua tasi sainia ona po fia me na omi mta afa tai o maota. Tu sai mal tu la fon tu mau se lau pui lua. Wa tu ina tu nei whaalinga i le fono au fai tu la fono. Mo le ilo ina tu la fono tau whaofi. Wa ta ua i lalo i lona tu langa whanatinati. Muamua tu la fono tau whaofi o teunga o le tu la fono whainga palota numero lua o lua tasi. Tu ina atu le nei aso su tolu Setema i le tausanga lua o lua tasi. Sainia, ona po fia me na omi mta afa, tai o maota. Isi fasisilanga al fongo talai. Fasisilanga wa manoa i tonu o fono au fai tu la fono. O te fasisila atu, mo si la fia al Palemene, wa no neino fo i tu malo palota. Ua taua muliane i nei i te tonu o le Palemene. Muamua, tu malo palota wa ana alofi numero lua. Tu malo palota o le ipata i tu pa i lalo. Tolu, i tu malo palota o fale alili numero lua. Fa, i tu malo palota o fale alupo. 5. Tu malo palota o sa fata numero lua. Ono, i tu malo palota o sa nganga numero lua. Malefitu, i tu malo palota o sa nganga numero 4. Morsilfia le maota, o tauri maina nei tus fa maonia. Li poti mwhai unga al whamsinonga maurunga i mataupu tau sanga o le whainga palota au. Aso iwa o Apia lua o lua tasi. Mo i tu malo palota o ta ue lalo. Muamua, i tu malo palota wa ana alofi numero tasi. Lua, i tu malo palota wa ana alofi numero lua. Tolu, tu malo palota wa ana alofi numero tolu. Fa, i tu malo palota wa ana alofi numero 4. 5, i tu malo palota wa aingal tai. Ono, i tu malo palota o le ipata i tu pa i lalo. 7, i tu malo palota o ano amaa numero lua. 8, tu malo palota o whaasale leanga numero tasi. Eva, tu malo palota o whaasale leanga numero tolu. 10, tu malo palota o whale alili numero lua. Sultasi, i tu malo palota o whale alupo. Sfurulua, i tu malo palota whala taim samtau. Sfurtolu, tu malo palota o nganga e maunga numero tasi. Sfurfa, tu malo palota o nganga i maunga numero lua. Sfurulima, tu malo palota o le whanga mwhase la. Sfuruono, tu malo palota o palauri numero tasi. Sfurfitu, tu malo palota o safata numero tasi. Survalu, tu malo palota o sa fata numero lua. Suruiva, tu malo palota o sa nganga numero lua. Luasfulu, tu malo palota o sa nganga numero 4. Luasfumatasi, tu malo palota o sa lenga numero tasi. Luasfumalua, tu malo palota o si umu. Luasfumaltolu, tu malo palota o vai maunga numero tasi. Ma le luas fumalfa, tu malo palota, vai maunga numero tolu.
Taruai ona le whai o sui mamalu e ono whaangaina ni whai unga al Palemene po le quorum. I lona whainga o sui e tauna awai 5 sumantas. Lona winga e te tau ona 2 sumaleono sui e wha maonia e se whai unga al Palemene e lea fia e le whonga fitalai. Peitai, o lea wawa noa nei o tātou na whoa o i tu malo e fitu. Ia maua tu ititia i le awhai o Palemene i le fast fumal wha. O lona a whainga tau na pasia ai so se tulafono ma pasien tau pu tono o Palemene e te tau o na 2 fumal toru. Taimini nei o lo 2 furulima sui sufono le malo o Palemene. Ia mao nei tulafono uma, ia manei whaamarma mga uma o lo tonu o le vaenga o le whaavai 5 fumal fitu, whatasiem tulafono tu mau e toru fumal wha. Tuinatu pepa. Muamua, Aso Lua XVII pa valu, tulafono whanua masuafa Lua XVII, whasisilanga la amata whamaluina, whaipu whasfu tolu, mal whaipu whasfu wha. Lua, pe Palemene Lua XVII pa Lua XVII Lua numero tolu, li poti whaltausanga mtanga luenga puna o whal natura mal siusi o manga. Mol tausanga whal tupe Lua XVII Lua XVII. Tolu, pe Palemene Lua XVII pa Lua XVII Lua numero 4, li poti whaltausanga al whalapitonga al malosi whal tise. Mol tausanga whal tupe Lua XVII Lua XVII. 4, pe Palemene Lua XVII pa Lua XVII Lua numero 5, li poti whaltausanga le official pul whatonu. Mol tausanga whal tupe Lua XVII Lua XVII. 5, pe Palemene Lua XVII pa Lua XVII Lua numero 1, whamtalanga o sini au tū ala o nonga o waa Samoa, mo le vaitaimi Lua XVII i le Lua XVII. 1, pe Palemene Lua XVII pa Lua XVII Lua numero 7, li poti whaltausanga ala o nonga o waa Samoa, mo le tausanga whal tupe Lua XVII Lua XVII. 7, pe Palemene Lua XVII pa Lua XVII Lua numero 8, li poti whaltausanga whaputongo tau i mo whalwalawi whafosei, mo le tausanga whal tupe Lua XVII. 8, pe Palemene Lua XVII pa Lua XVII Lua numero 9, li poti whaltausanga mtanga rengo whamsinonga, ma pūlenga tau whamsinonga, mo le tausanga whal tupe Lua XVII Lua XVII. Ma le iwa, pe Palemene Lua XVII pa Lua XVII Lua numero 10, whamtalanga o sini au tū al whalaputonga al marosi whal tise, mo le vaitaimi Lua XVII i Lua XVII malwha. I le tūlanga alo ia, o te whaatalofa tuai le pa ia o le Palemene nei tai o fau. I ona tūlanga whalupe, vai atu le whaafonga tāpua i mai a le tino. I loo tō soifua manuia, ma le langi e mamā. O te langi le whetū taimatangi, a uale nei tai au whaitawina o le malo tuto tasi o Samoa. E ala i lana whono usu, tū maua le Palemene o le atunu. Tulona ia le malu ma le malae. Tulona le alawha o le mauta whono o Samoa. Tulona tia whau o le malae o le whaautunga tangi le atunu pele. Ai lo uawa tele. Tali tonu manatu o leo wa so fue le pua ma le la au e pei o le muafitalai le pai o le uruai mauta. Whainga tāpa ia aponga tāo Samoa o le atunu tofi o le atunu mamala. O na sā ma whainga ua ta oto e pei o le upu le whata o le malanga i le ala ma le vasa. Le afua mai le siu i se sae, se ia pa ia le siu sifo i le one sina. Iau pa ia wha le atunu, iau pa ia wha le malo, ai au pa ia wha le tala lei,
I lea o ao Samoa I ona tafa fia. Tulauna maunga manu au sala. O malie ma vaito lau. Tulauna lalo ngā fua. Ai afu I fatu ma vaito tū. O finao ma matia ma tia I tu au. Tulauna fale toi ma vailoa. O le tō whanga la langa. O wā ainga ma la tū tama. O tama ma ainga. Leu songa tu mua ma pule. I tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vao fonti. Ai le vai a fo le fala oto. O wā le fale na ula ma ma la tele. O tala moa se ia pa ia tari sau. Lalo ifi ma le fale sau. Ma le fale o ma vaenga. Fei tala la au na amatasi. To le fale ula ma upu le manu tele. Ma le tapo inga ia sua ma le vai fanua. Fofo mai tulangi. Sa ole msale o mua. Ma le lau niu sa lua ma le nofua ma upu. O pa ia whaal malo. I le tapo inga lau fionga le ao le malo ma lau msiofo. Sui al fono sui Tauaofiaga ma lau faletua. A fio le Palemene ma minsta o le kapeneta. Whapea minsta lango lango. Sui us fono ma malu le Palemene o Samoa. Whatalo whatu lau fionga le whamsinsili ma le mamalu le whamsinonga. Ali liu fo le tulangi sa sae. A fio le kovansili ma le faletua. Le lutena kovana ma le kapeneta. A fio le prestene ma le maota ma walunga. Le fonfitalai ma le maota sui. Whamsinsili ma le vaenga o whamasino. Tu lona ia le a fio whaao e kalesia keusiano. E fia I Samoa. O staulanga ma au auna whauina le atua. A walan tala le lei. Oi lato o laulawina tau mafa whale nganga. Mo se manuia au luma o Samoa. O la le molia no foi nuu malolo. O wa si o talima lava e pa ia aisi o tamata. A le whamanatu foi a peau o le tailu loto. Aua, ina ne ingau le tila, lafo le nuu tūtai. Pe sola fo le ia au te tele. Ai tu no foto. Asa ngana no foa. Tato whaftai le tua o lewa tō le whale o tautai. O awhenga tāo le alenga na sari foe ai le whatautainga. Ai meise o le teimi mua nei ua vevesi ai whainga waenga whau whaifa pe nei. O manatu ia tato te tanu tapu o le whaiva. O leo o tato aleanga I manufa aifo mai langi. O leo sao ialo, le sao le toa o le avasa. Ua to pule le tua o malo. Le nganga le fonfitalai. Tato wha foi wha tasi wha manu. Ma le vi inga ia te ia. Lo tato tua to tasi. O le alofa fua. O le soifua. E soifua lava pea. Le pa ia le Palemene. Vai atu le wha fonfonga tapo I mai Samoa le atu nupele. Ua te tala le au afa, mau talanga tā. Ua tōwha manuyanga, mo le fionga, I le sao wha pito, mo le vaenga wha upwhai, a le wha tua I le tua Samoa o tasi. Ngō le tau veino le mālo le nei paia inga. O te tatonu, o le fina ngalo fo I leo le tua. O nā se tau le mau le no foa. I le au ia fo I le matapia le manaia. Au upo le tunu. Yo tato pipi yama vai manamba. O le tōwhae pipi yama pea I le tua. O le tari lava o le tua. Ai a whai tato te furtua ai. O la vale tu lima fo I le sao Samoa. Le pa ia o le Palemene. O le tatalo no foa. Tato walo luma o le tato waa. Turi luma su tato ai ma ia whai malu whaiva. Ia tō whae le atua le whatautainga o le sā o le atunu o lo tapo I mai. O nāu tātou o ni mea whai ngā ruenga tulou. O sāu nia ma tā pena I le atua mō sona vi inga. E ala lu tātou vala wina. E le ato atoa fōri whongatalai tulou na ngana. Ai maua se manatu ma manuia mea uma.
Pe a o tātou murmuru au foe, ma ngalu rue whatasi. Samoa malau tapo inga, i ona tūlanga whalupe, e a fua mai ona ao se ia pā ia, se au. I oe, wana se tō whā na moe fusia. A ni wha moe moe fo ina, wha e le tau. E tau le lea, pe ana le ai lau wha no ngā manu. O wha malo, wha fitai te talo. Wha malo le tapu ai. O e lava o le toa o aso wha pe nei. O e le matua e tausi le alofa mori pō. O malia le loto, o malia le vaai. O leo waali le maa tai le solo. O leo wa tau avatoto. Ai wha fotu ula le fitu. A whai wa sipa le lamanga. E pe o upu wha tau tainga le vasa. Ia ui maa ngalo mea uma. I lou fina ngalo wha le tua. E tapu i maia manuia. E tau manu whaiva o lau Palemene. Ona o lau tatalo ma lau tapu inga. Ia iai langa le leo le tua. I lo tatu o tunu. Ia iai fo olona file mu i lau Palemene. Tau fionga te mai tai Palemia, ma le sui Palemia, ma le kapeneta. Ia, ma le tua le maota. A tonu ia isi taimi, a toa mai Palemene i ona sui mamalu. Tato te talo fatasi le tua. Na ia lofa ngia i la tofa pia fo i tato uma. Na ia tato maua wha mangaloai. Ma ia ave ese tato tusu silima, a ia maua i tato uma. O e ufa ia mai fui mai mamalu o tato i tumalota i tasi. Ina ia fusia i tato uma i whiarfani. Fe oe ai, ngā lua whaatasi, a wase manuia o tato tangata ma lea tunu atoa. Ia tō mai rangi manu o tato wholaunga, Palemene nei 5 tausanga. Manuia Samoa poto, ma awai mol mawina tau manga o lau Palemene nei taeao. Pa manuia lea tua i whaururunga mtanga ruenga, whaalapitonga al tato malo. Pa pena fo i whairutusi al fono au, whai tula fono, ma leo whai ngā ruenga lo tau tua nofa tua vae, a wale Palemene. Nao lea tua, ato toa ma manuia i me uma, tato te whaia. Nao ia foi, e mau ai lo tato sosoani, i lo tato vai, ma le lea ato toa. Manuia tele le alo atu o sui usfon mamaru uma, o le maota, mo ana tau manga i nei taeao. Ia, ole, taimini nei ole, saunoanga wha star, o le fionga i te mai tai Palemia. O te tapa ma le whaaloalo, lau fionga te mai tai Palemia, mo lau saunoanga wha star. Lau fionga le whangfitalai, whaafstai mo le avanoa, whai ai se urua i launga wha star, I le whaasolonga a mata o le Tauaofiaga Lona Lua ni o le Palemene XVII. O te mua i piiama I le whaafstai wa si itia nei tai au fau e lau fionga. E sulo e nai le alofa ma le anga le lei o le tātou mataisili. O le whaavai ai le malo Samoa. O paia Mama malu o le mauta o Samoa, I le nofo ai tu malo. Tainane tu langa wha le malo, le nā ua e maea pai. O pa ia tau ave lava ia o le tapua inga mana Samoa, I ona tu langa wha lupe, mai maunga te tele se I ona maunga iti. Le fio tapuai le au mamalu o le malo, ma le fono sui Tauaofiaga. Ia whaapea le wha malu mai o le wha masinonga a Samoa. O le upu I tua maota o le neitu malo lo te whanga. O te tū I le tō, ai maniti tino I le pisanga. Awa to fight to fair. Le tō ma le pisanga,
Aua ua tuu whaawhiangai Samoa i o tātou nei tūpulanga. Ai o loo whaamalu mai i lātou ua whai i langi i le wholaunga. Na whita i tunga i le whaavaina. Ma le whaawau mai o le sā o le tātou malo tūto tasi. Ua whaamalo le wholau. Ua tau mai le tātou whainga malanga i le lona sifulu fitu o paia inga. O le Palemene, o le fono whaitula fono Samoa. Ua sau le vaana tiu, tau mai i le vaana tau, a o loo mamau lango o le vaa whawawhulau. E whapena le winga o le tātou malanga, maona au vaa. O e tiu, o e o lo tau malai, ma e ua tāpua i mau. Ai o au vaa foi, e tuu whaasolo i matawhai oi. Lau whionga le whangwhitalai, e tūlanga ese le nei paia inga, ma e pine i le vaainga i le nei tae au, ma le tūlanga, ua le ato atoa, le no foia o na foa i tu malo, o pei o na sasa wai, i paia inga ua mpai. Ua silia i le wha masina, talu mai le aso iwa o Apia, na whai ai le whiriwhiringa le atunu'u, e ala i le palota, mōni sui o le atunu'u, e tula i mai e whaafoe e whainga malo. O le Tauaofiaga Muamua le nei, ua ulu whale ai sui tō fia whaatauto ina o le whono usu a le atunu. I le maota le nei i tia whau. Sa whita le tau asaina, ma whaatini le whiriwhiringa a Samoa na whaia i a Apia. E silia i le tolu masina, na tuli lo ai le whai unga na whaia i le atunuu i lana whainga palo te tele. Ma wha maoni ai le wha masinonga i le luas fulu ono no fōa le vainga wha upu whai, a le wha tuatua i le atua Samoa watasi. I le luas fulu lima o no fōa o le vainga o le HRPP. I le nā tolu masina, na whaatupu se whelauto ai i upu whai i na ua maea le whainga palota. Muamua, whaia le polo inga. E whaupopo ai le sui whaipule te maitai e tasi. E ono ai sui te maitai o le mauta. Lua, whaia le polo inga, e toe whaia i le whainga palota tele. Ai whaalea o ngā ina, le palota o le aso iwa o Apia. Tolu, whaia, ma toe whaasolo muli le polo inga, e Tauaofiaga ai le Palemene, ma whaatautō whaipule. Whaia o le sauninga, e Tauaofiaga ai le Palemene, ma whaatautō whaipule, ma tūlanga tofi, whale malo. I le Aso Lua whao me, luafe luas fultasi. O sui uma o le whatuatua i le atua Samoa utasi. O nei mata upu uma, nei ui le whamasinonga, mataua lunga, i le whai unga o le Aso Lua tolu o iulai. Na wha maoni ai le whainga malo o le whatuatua i le atua Samoa utasi. E pei foi o na sa i ui ai, le whai unga o le whiriwhiringa ale atunu.
lau whionga le whangwhitalai. O te le au ili ina lava singa ia ua o tā ua. Tau ole nei, se manu le mawa o le tūla whono. Ma le tasi o i tū tino o le tā whatolu o pūlenga wha le malo o le wha masinonga lea. Na tua i ai. A ua tūlanga le i tū tino o le pūle whatonu i se tūlanga le tū mau. A o le i tū tino o le whono whai tūla whono. Ua wha manu vaea i whainga wha pulkiki. E ti nei ai le wha tinonga o le whilwhilinga le atunuu. E awala i o lato sui whai pule. E whai ai le pule tō i se malo e wha tūlai mai. Lawa whionga le whangwhitalai. Na ta oto le wha i ungo le wha amsinonga e wha maoni ai le whainga malo le nei i le Aso Lua XVII o Iulai. O le Aso Lua XVII o Iulai na amatali ai le pūlenga a le tatou malo fau. O le lono ono le nei o vai aso, talu ona pale mai le malo fau. Na amataria le ngā duenga, i le whaulufale o le kapeneta i o latou ofisa. Ma amataloa, whawheloa inga, ma whamasani, ma au whai ngā duenga o ala tau mta ngā duenga. Ua whapopofo i le ngā duenga whapulenga, i le whatautoina o Minista Lango. Au amatalia foi, le pitola au o la wafionga le whangwhitalai, ma lauso a tau i le sui whangwhitalai, e tā pena pena mo le ngā luenga whaau au, a le whono whaitula whono. Nā amatalia ma tā pena le tala au tū o le tupe, mo le tausanga luas fultasi luas fululua. Lea wei le pepa o ngā luenga, a le maota mo le nei fontanga. Sa e foi nisi o tape nanga wha loto i fale. I le au whai ngā ruenga tutofi. I le tū o wha malo longa, wha mawaenga mai tuwhinga. Ona o tūlanga ma mafua anga o a fianga. O le tūlanga ua le mawhai. Ona toe ngā rurue whatasi i le whatuatueina. E mafua lea, i ngā ioinga ua le tusai ma tiute ma matawhai ioi, i taimi a olo wha ngā solo le whalauto ai i upu whai, sa wha solo i le whamasinonga. Whapito au ngawha lea i le tofi o le loia sili, ma le whai lautusi o le whono whai tūla whono. Ua manino fo i le wha mawai, o le sa whaurulu i ai le mtanga luenga o tupe. E le ona o se ila o lana ngā luenga. Ai ona o fesota inga vāvala lata whale ainga. Ma le sa avea ma pale mia. I le nofo inga taluai. Ma ua le ma whai ona whaawau lona ngalue. I le tūla i mai o le malo fau. Ona o fetena inga o aia. Conflict of interest. Ua whamalolo le sa tau aveina le tofi lo i sili, ba ua sui tūlanga le sunga i a sua Helene Walworth. E le mai ala mta upu, i le tofi o le whailau tusi o le whono whai tūla whono. E ngafa lava lea malaua fionga i le whongwhitalai. O le whaamawaenga le sa whaululu i ai le mta ngā luenga o tupe, ua whai e lunga o se malienga, i le vā o ia ma le Minista. Ua whaamawai, le taitei whono o le komisi e pūlea le au whai ngā luenga al malo, whapea le komisina o leo leo. Wala ona o oto oto ina nei mta upu, ona oto whinga nei, i le tū o le whaamawaenga le tō whainga luenga. I le tū o le whaamawaenga le sa whaululu i ai le mta ngā luenga o tupe, ua whai e lunga o se malienga, i le vā o ia ma le Minista. Ua whaamawai, le taitei whono o le komisi e pūlea le au whai ngā luenga al malo, whapea le komisina o leo leo. Wala ona o oto oto ina nei mta upu, ona oto whinga nei,
E whaamoe iai, whaangai o inga o le whainga malo. Ma ua te tau ona whaia iai se whaiunga. I le tau amatanga o le pūlenga fau, mō le solo le lei, o ngā luenga i le anga i atu i luma. Lau whionga le whomfitalai, o loo whea ngai pēa le lalonangi a toa, ma le whaamai o le COVID-19 fuluiva. O loo whaawau le tātou mālo fau, puipuinga i lalo le tūla whono mō whaalawlawe whaafuasei. Ai mai se le malu puipuia o tātou tuaoi, mai fe malanga inga i le ea manisami. O loo whaasawali tui pui mō tātou tangata. E whaafitaia, le anga le leo a tātou paanga e pei o Australia, ia pani ma New Zealand, whaalapotonga tawati nae ma whaitūlangi, whaapea le malo au whaatasi. O i lātou nei, ua tauala mai ai fisosoani tau tupe, vai la au mō tui puipuia, ma mea whaingaruenga mō tangata whaingaruenga, o loo whea ngai ma au nanga e tali ai le COVID-19 sifuluiva. Lau whionga le whomfitalai, o le Samoa Airways. Se tasi leo ati na e poupouina ai le tamau ainga o le atunu. Ro sa iri tātou malo fau i whaavae ma fuafuanga mo le tātou vale le fau. Na amatalia le whainga malo taruai e tauala i le company valele. O loo maale le tamau ainga i a fianga o le COVID-19 ma o se teimi whainga tā mo so se ati nae i le tūlanga ngafa tauli maina. O te manatu, ua lea toe mamao se teimi. Ona maua lea o se tonu mautū mō lea whamoe. Lau whionga le whongfitalai, o te fia tautala i mata upu taupulenga. O loo iei se vainga whaalewhenga whaavae ali tātou malo. E toi ilo ma whaaleleia i tū pūlenga o le malo i le tāwha tolu o pūlenga. Ia whaamautuina le tūlanga tūtō tasi o i tū nei o pūlenga whaafetaua ngai i matawha i oi. Ua lewa ona whaatalonoina lea tūlanga mo le whono whaitula whono. A uangia fo i sea manaunga mo le whaamasinonga. I le tū ale po le whaatonu o le executive. Ua iei fo i se manatu e toe whaafoi le pule o le au whaingaruenga ale malo i le komisi e pulea le au whaingaruenga ale malo i lona tūlanga e tūto tasi sa iei Muamua. Ua avea mea ua alia i mai i le Apia o le au whaingaruenga i whainga whaapurikiki i le whainga pālota tele taluai nei. Ua ta tau ai o na toe whaamautū le au whaingaruenga ale malo o se tino whaapolofesa e ngā lue mo so se whainga malo e tūlai mai i le taimi ma le taimi. Ia, ai le tio fot i le au whaingaruenga. Pe a whai ua nefu laina i le vā o le mea tau o le malo, ma le tau o le vaenga whau whai. Awa o le to tele o i lātou ni, lātou tele i loa se isi lava malo, na o le whainga malo lava ale HRPP. Tolu, se fulu tolu, tau sanga so. E mana o mia so se whainga malo, se au whainga luenga i lava tā pena, awa o i lātou e whaatino ngā luenga le malo. O lātou foi, o loo iai le to mai maanga waa, e wha moe iai whainga malo. O le whaautua, ma le whaatino, o le lātou mtawha i oi lea. O le malo, o sui ia o le atunu,
La tau te whaatati e ina whenga whawai, ma whaia whaiunga. O le tātou, ma tā whaioi lea. A e ta ui, mea uma, i ti ute mam tā whaioi, i le pule a le tūla whono. Lau whionga le whongwhitalai. O le talaanga o le vaenga whaupu whai, o le whatuatua i le atua Samoa watasi. E ao na whaamauina, i whaamaumaunga le nei Palemene. O se vaenga whaupu whai na whoa mai se la whai, i le tau amata o le tau sanga taluai. Na lesi talaina ia iulai o le tau sanga luasfulu. E 5 tasi o na sui na tau vaina le whainga pālota tele o Apia o le tau sanga nei. Ma na tūla i mai sui e 24. Na whaau popo i le 24, sui tūto tasi e tō lua, o na maua ai lea o le numeracy lia, o le 21, mai le 5 tasi o na 4 o le Palemene. Le 21 lea, ua whaatūla i mai ai le whainga mala o whauli nei. O le sauninga, o le Aso Lua whao me. Lea na Tauaofia ai sui o le Palemene, ma whaatautoina lumafa le o le mauta nei. O se laasanga winga ese, i le tala whaasolopito o upu whai o malo. O se sauninga na whaia i le whale ie, ma sui tūlanga ini lo ia whaamawina, i e mautofi o lo whaasino mai le tūla whono whaavae, e whaatino ina lea sauninga, na le au mai, mo lea whaamoemoe. O le sauninga, na whaamalia ina ai whaasinonga le tūla whono whaavae, i le taimi e te tau o na Tauaofia ai le Palemene. Ua whaamaonia e le whaamasinonga lea sauninga, ma o le whaavae le nā o le whainga malo fau. Ma tusa ai foi, ma le whiliwhilinga le atunu, e ala i lana pālota. Lau whionga nā mata sau whaamatalanga i le tūlanga ese o se wainga i le atoa o le nofo i o nofo i tū malo e 5 tasi. Ua anginga fo i le whai unga lau whionga le whongwhitalai e tusai i le whaatautoina o sui o le HRPP. Ua maua fo i le whaavai o lau whinangalo. Ona o le talia, e aloa ia, e lea vasenga o whaipule. Le whainga malo fo o lo tūla i mai ai lau whionga i le tofi o le whongwhitalai. Mua ma ua iou aolava, le pule i mata upu, e whaasino i le Palemene le nei. Sa mai tau ma le tutoa le whaasolonga o le nei mata upu, i le whaasalawina o whetusia inga i le vāo lau whionga ma le taitai o le HRPP, le sunga i atu le epa. Mai maofa le taofi, i upu whaasausili, ma le whaatau emu e lau whionga. E au mai pēr le leo e whaatonu mai ai le whainga e whaatau tō ai i la tau e lea o le malo. Ma to e whai a toa se sauninga o le Tauaofia o le Palemene ma whaatau tō ina sui whiliwhili a unga. Lau whionga ua malanga le waa le nā. Talo whae, ai ua ngalo. Le au ngani atu o le nei tū ina ia Tauaofia le Palemene. E whaatino ai whiliwhilinga e tusai malwhina ngalo o le atunu. O ai ena whaia whainga e Tauaofia ai, e Tauaofia o le Palemene. O ai na mafua ai le whaatauto ina o whaipule o le HRPP na tōwhia mai e lato i tū malo. E whaa lua o na tuawa noa le whaamsinonga i le whainga malo le tū mau a le HRPP
e tauaofia le Palemene. Sa latou te ena ia apunua. Aua nei. Ia, tātou te talanoa lava. Ia na manu malana la au. Ua whaau pepea le no foa o i tū malo. Ona ole nau i le fia malo. E ui ua malolo i tū langa manino ma le mala malama i whainga wha-democracy. Ua whaamalau mai le whaavaea wha-aritu la fono. O lau whaiunga lau whionga le whongfitalai. E tauia ona mātou whapea atu. Ua whetoso ina whapau tulou. Le tuila epa malana vaenga le tu la fono. Le mamalu o tofi o le malo. Tainane le atunu. I ana whauwhaunga. Ua leto iei se tā pasā. Iso se tafa whalsoifuanga. Ua whaata ma ia. Ma afia tangata whainga luenga. Ma le au mau tofi o le malo. Ma wha olo a tawaina. Le atunu iana upu whasalau. Ua leto iei se alofa. Atu mai i le tūlafono. E le ai se ai inga. E whaatonu fulau ai. Le whaau pepea lea. Ua ia tau nuu iai malana vaenga. Ia la fuatu ia. I le whaatō whala inga i lau whiaunga i le tūlanga lea. A tonu ua lata mai se malama. Mo le whaamoe o Samoa. Ina ia maua se nofo le lei, ma le whaalufani. I lana tū, ma lana anganu. E whaavae i le whaaloalo, mo tātou vā tapuia. Lau whionga le whongfitalai. E lua ni tū la fono, o le awhanga solo i le tātou whongtanga le nei. O le tala au tū o le tupe mo le tausanga luas fultasi i luas fululua. O le ase e se mai le whaangai o ingo tupe whaalu al malo. Mai ai inga o le tū la fono whaalavelave whaafuasei. Na amatalia le whainga malo le tu mau taluai. Ma tātou whaawau ai loa i le tū langa masani. O le tala o le tupe al malo. Mō masina o lo tutoe o le tausanga whaale tupe ua whanga solo. O le a lafo atu i le saunoanga. Ale te mai tai minista o tupe, e wha manino whenga whaavae le tātou malo fau, e wha tino ai ngā ruenga, e tau wala atu i le whaasoa. O le tūlafono lona lua, o teunga o le tūlafono o whainga pālota, e to e wha lelei ai le wha tinonga o pālota, ai mai seini mta upu nālia i mai, I whamasinonga talua I nei mata upu tau soli ngā tūlafono I whainga pālota. Lea ua whaatūla I mai ai ni pālota la iti. Lau whionga le whongfitalai, o le tātou wala awina e whaafoe le sāo Samoa I le nei pae inga. O te manatu ua lava tāpena, le whaatua tua I le atua Samoa o tasi. E le ona o I tātou, ai o le whinangalo o le atua. Tātou tau manatu, mamoli mau, I le tātou savalinga, mai le lātou sanga. E le ai se poto, po se ata mai ale tangata soifua. E asa ina le sami so wā, le asa tātou whalau mai ai, ma momoli mai tātou I le tāiau le nei. O lau te talo, I avea le nei whainga malo, e whai ma mea whainga ruenga le atua, o lo whaavai ai Samoa. Ia manu ia tele lau whionga, I lau tūlai mai, e tai ulu le fono whai tūla fono Samoa. Ia whaafua loa ina le soifua, o le au mamalu o le malo.
a ia folau i langima Samoa le atunu pele. Soifua na Imanuia.